Za maly Amady Zanikadiego niany. Amady Zanikadiego. Anao ataonao Zanikadiego, za volagno za tsy mirafa amin'olo, za tsy contre olo, za tsy contre olo, izy koa resaka politika fô. Hitanao teo volagno zegny, hitanao teo, atsika mivolagna Jocelyne Maxime, tsy Madame Kalanganga agnarany zegny, agnarana anazy Jocelyne Maxime, adria olobe tsika, azonareo zegny, fôtony anareo boka mivolagna magnano attaque personnel, anareo mivolagna magnano attaque personnel, za tsy pour Jocelyne Maxime volaniko aminareo zegny, za magnaja olo volaniko, anareo boka tianareo volagniny boka anareo, zegny problemenareo, anareo tianareo volagniny, anao miadresy amy Jocelyne Maxime, azonareo zegny, Jocelyne Maxime tsy alako volaniko, politikinazy alako, azonareo zegny, politikinazy alako, niany anareo jiaby contre izy koa volaniko fa agnarana anazy tsy Madame Kalanganga zegny, olobe koa izy karaha Christian PM, karaha Lydia, karaha olo jiaby, anareo volagna magnano attaque personnel boka zay tsy magnano attaque personnel, fa adjay koa olobenay, Jocelyne Maxime koa ne olobenay, même zay contre politikinazy fa olobenay izy, azonareo zegny, anao niany mikaiky président mivolagna Jocelyne Maxime adosoanao eo, azonareo, za tsy pour Jocelyne Maxime volaniko anareo ampodiko ndraiky, naka koa marigny fô, donne à César ce qui appartient à César, azonareo zegny, niany anareo sambanareo afo miady, niany anao magnano vidéo mikeky, adria koa ray aman-dren'olony e, misy vady koa izy, misy ray aman-dreny koa izy, misy zanaka koa izy, adria koa boka izy, azonareo, juste entre parenthèse zegny fô, anao Amady Zanikadiego, zegny volaniko, anao magnano vidéo nao, amezagna arigna olo, azonareo, zegny volaniko, kaza magnasasy koa fa magnano vidéo, kaza comment dire, respecte les gens, tout simplement, respectenareo olo, anao magnano vidéo nao, za mitandregna anao, anareo mivolagna Barabasy, za fa mivolagna aminareo, anareo mikitika Barabasy, tsy hitany kitianareo dadilanareo fa anaty fa ela igny volaniko, masaky mandefitra aminareo, i Barabasy maila Barabasy ande kitenareo, même diable fa nandoalika ankilanazy, za fa mivolagna taminareo, misy olo mety kitiagna, misy olo tsy mety kitiagna, misy olo mety kitiagna, misy olo tsy mety kitiagna, nagnano vidéo député Nambilobe, za fa nivolagna, azony Barabasy koa ty niany akory, tsy niboaka vidéo, nagnano vidéo Zanjely igny, zany nikiteny tao, zany za blongo za nagnano vidéo marigny nanao zanjy volagno, tsy mety magnasa, tsy mety zegny, anareo jiaby, anao hirika, Barabasy zay tsisy olo magnirika izy fa tsy niany Barabasy nagnano vidéo io volaniko aminareo zegny, tsy niany Barabasy nagnano vidéo, zegny Amady Zanikadiego volaniko, atsika frère volaniko, fa basy eky, basy, atsika ampiadivagna, anareo tiady, na antitra fô boka ninaka, za tsy olobe, za fambolagna aminareo zegny, za tsy olobe, Jocelyne fa nangala placinazy, izy tsisy olo kitikitianao, ambilanareo izy, zay za tsy mivolagna Jocelyne, za tsy pour politikin'ny Jocelyne ampodiko ndraiky fôtony anareo des fois boka mamadimadiky anareo, Jocelyne koa ray aman-dreniko, azonareo, raha koa tsy mety aminaka volaniko amy Jocelyne, alaiko telefony za mikaiky izy, zegny tsy mety mamy, azonareo, za tsy pour politikinao mamy, voilà, fa anareo niany, karaha magnasana ianao Amady Zanikadiego, magnasana ianao aminazy io,
magnasa, réfléchis un peu. Azonao zegny, tiaka zao magniriky anao volaniko zegny, tiaka zao magniriky anao, fa adjeo koa ray aman-dreny koa le Jocelyne volaniko, mbola député izy ao, ino vidéo nakany any volaniko. Izy koa misy raha tsy manjara Diego Sere zao, Jocelyne Maxime volaniko, Bora Réglage volaniko, Premier ministre volaniko, ary magnaty jareo za mivolagna zegny. Fa anao niany, anao mikaiky président, anao mikaiky président Andry Rajoelina, anao magnandefa vidéo amin'ny Andry Rajoelina. Azonao zegny, anao manambanibany Jocelyne Maxime, ha? Izy fa io, izy fa tsisy, izy fa tsy nivolagna. Azonareo zegny, fa nangala koaigninazy izy, ambelanareo izy tany misy izy amizay izy io. Ha? Za tsy pour Jocelyne Maxime volaniko. Tamy 2018 zany fidy izy. Niany za tsy pour izy, par rapport raha tsy vitany, tout simplement. Fe za tsy andeha anambanimbany izy, tout simplement. Voilà. Fakare, anareo contre izy ao, tsisy problème politique igny volaniko aminareo zegny. Io tsy formule mathématique. Zay volaniko, Amady Zanika Diego, atsika mahavita mikoragna volaniko zegny, MP jiaby igny, fa vidéo hitako betibetiky teo, za mivolagna koa baka. Za koa mivolagna koa baka. Fotony Jocelyne koa ne ray aman-dreny koa. Nareo volagna izy ray aman-dreny, voilà. Izy fa nangala koaigninazy. Izy fa nangala koaigninazy ne. Ya? Izy fa nangala koaigninazy, izy magnanasa anazy, zay raha ty atao nataony. Fa izy tsy mandamy kalanganga zegny. Ha? Izy tsy mandamy kalanganga. Andareo zio meloko, Barabasy mivolagna fa Baltazar Premier ministre. Azonareo zegny? Niana nareo mivolagna Madame Kalanganga. Ya? Elle s'appelle Jocelyne Maxime. Tout simplement. Za tsy pour volaniko ampodiky ndraiky tsao olo mbola mivolagna ha nivadiky, za tsy mivadiky raha koa. Je donne à César ce qui appartient à César. Izy koa fa marigny aminaka fo. Zay mivolaniko, amaray Premier ministre mivolagna za navita raha karaha ty amy Diego, za voalohany mi-applaudisse izy. Za voalohany mandoaliky mivolagna aminazy, merci. Izy koa président mavita, za voalohany mivolagna, merci président. Azonareo? Zay, raha mandala Diego, tsisy raha pare, zegny zay mivolagna. Zegny zay mivolagna. Ary anareo fa nanariko, anareo ka za mikasiky Soumaïla Barabasy io volaniko. Anareo ka za mikasiky izy io. Nahazo anareo niany. Tegna nahazo marigny. Atsika jiaby ampidivindreo volaniko. Atsika koty ampidivindreo jiaby. Anareo magnaraka edy. Anareo magnaraka edy. Atsika ampidivindreo magnaraka edy olo jiaby. Ya? Tsisy olo mirefléchir alefako vidéo ty, za agnasasa olo, za agnasasa ray aman-dreny ty, za fa mivolagna aminareo tsy mila magnasa. Izy koa fa magnano vidéo zegny ka za magnasa. Zay tsy agnasa fa, bon, anareo magnano vidéo, asainareo Barabasy. Barabasy tsy mijery zay volaniko. Olo fa nagnano pacte avec le diable. Mandoaliky diable ankilanazy. Zay volaniko, Amady Zanika Diego, anao nagnano vidéo, alohany magnano vidéo volaniko zegny. Réfléchis un peu. Réfléchis mon frère. Azonao, élection communale io fa vita. Anao mbola mikoragna Sahel fa vita zegny, fa nazony Jean-Luc Diavolojara raha dia fa petsaka amin'ny place zegny. Même anao keky, même Zanahary Kayenao, fa Diego fa nifidy. Diego fa nifidy. Nambelandreo Jean-Luc Diavolojara. Olo fa nagnano asa anazy, ampodinay ao koa. Nareo volagna nareo indépendant, anareo tsy indépendant jamais de la vie volaniko. Io tsy formule mathématique, ampodiko ndraiky volaniko zegny. Bora réglage volagninao io tsy mavita miady rano vahoaka Diego Sarez izy zaraiky, tsy impossible volaniko. Tsy maintsy miditra ao, tsy maintsy miditra ao, avy ety anao miditra ao. Anao moa tsy mahay politique volaniko zegny. Anao tsy mahay politique.
aje olo jiaby volaniko zegny, atsika magnaja premier ministre, atsika magnaja Lydia, atsika magnaja président la république, zay volaniko agnaranan'olo ka changenareo. Anareo volagna Barabasy volagna Baltazar, za tsy pour izy Barabasy volagna Baltazar zegny, azonareo zegny, ary za koa tsy pour anao volagna amy Kalanganga, za tsy pour zegny. Atsika jiaby samby Diego volaniko, samby Diego, atsika mila mifankatia volaniko aminareo zegny. Volaiza magnasa olo, re mandentsika olo jiaby io, monsieur le maire re mandentsika, premier ministre re mandentsika, Lydia re mandentsika, Jocelyne Maxime re mandentsika, nde tianareo nde tsy tianareo fa karaha zegny zo. Za fo volagna aminareo, volaiza magnasa, aje olo, ajentsika premier ministre, ajentsika Jocelyne Maxime, nje ino raha ataondreo, nje ino raha atao, atsika koa tsy d'accord amindreo, atsika mivolagna fo fa agnaranandreo ampitsa tsara ô, nje atsika tsy d'accord amindreo volaniko zegny. Za volohany tsy d'accord, re mandreniko premier ministre, za mivolagna aminazy, za premier ministre, za tsy d'accord aminao, tsisy volaniko attaque personnel zegny, tsisy incitation à la haine zegny, andeha tomagna amindreo za, izy re mandreny ke za tomagna amin'ny tiako mamravatomanga agny, non premier ministre antrenika, za tomagna amy Jocelyne, za tomagna amy bora réglage antreny, ataova ty volaniko, ataova ty, zay volaniko. Amazy zany ka Diego volaniko, vidéonao volaniko tsy karaha igny, tsy karaha igny volaniko, atsika niany ty tokony niany ty volaniko, fanjaitagnana atsika jiaby io, atsika zany ka Diego volaniko aminareo zegny. Volaiza magnano menace de mort, volaiza magnasa olo, anareo jiaby misy mama misy baba, aje razagnan'olo, aje razagnan'olo, zay volaniko. Vidéonaka maraindraigny iny za fa mivolagna amine, izy koa resaka asa, zandry nagnano vidéo, volaniko tamin'ny zandry, tsara vidéonao volaniko, za boka ni-identifieny boka, tsara vidéonao fa kaza mipody magnasa eky zandry, nagnasa izy, nasainy Barabasy, nijiky député Nambilobe, nivolagny Barabasy koa, zay volaniko, olo karaha Barabasy io volaniko aminareo zegny, ambelanareo, anareo fagny amin'olo karaha io volaniko, olo fa nagnano pacte avec le diable, basy volaniko. Atsika samby atsika andeha hiady karaha io, atsika samby atsika hiady, ampiadivagna miady edy atsika, zay volaniko tsy karaha io volaniko. Atsika jiaby boka Diego volaniko zegny, amaray ro jiaby io tsy mitondra io, ro jiaby milefa, ro jiaby milefa, atsika fo mbola hipody io. Nde ino raha nataony Jocelyne, nde ino raha nataony Lydia, nde ino raha nataony premier ministre, nde ino raha ataony, fa atsika mila mifankatia volaniko zegny, tout simplement, tout simplement. Za tsy pour politikin'ny Jocelyne volaniko aminareo zegny, ampodiko aminareo ndraiky, fa izy tsy madame Kalanganga zegny, Jocelyne Maxime aje izy, za tsy nifidisy tamy député ty volaniko, fa izy lany eo ampetsaka amy place zegny, ino volagnin'olo jiaby, atsika mila miaraka amy fitondragna ty, za tsy miaraka amy fitondragna, za tsy miaraka amy fitondragna, za koa tsy d'accord, za tsy d'accord fô, fa za tsy agnasa olo, zay ne problemtsika ô, atsika mila magnasa fô, atsika tsy d'accord mila magnasa, tsy magnaja ray aman-dreny, ray aman-drentsika ro jiaby io, izy koa fa viavy ray aman-drentsika, izy koa fa lehilahy bebe taogna antsika ray aman-drentsika. Niany Jean-Luc Diavolojara nahazo, atsika jiaby tokony mandray tagnana, allô hiaraka amy Jean-Luc Diavolojara atsika e, allô atsika hiaraka amy premier ministre e, misy raha tsy mety ataony premier ministre volagnintsika izy, mais ajegna atsika mivolagna aminazy, zay volaniko, tsisy incitation à la haine,
zay volaniko varinaka koa agnaty kapelanaka tsy ampy za tsy andeha keky olo hafa izy ko tsy re mandreniko zay za mbilavo za volagna premier ministre nde tianareo nde tsy tianareo tsy vitanao premier ministre volaniko tsy vitanao Jocelyne Maxime tsy vitanao bora réglage tu vois fa za tsy keky rô madame Kalanganga zegny non za tsy keky rô tsy ako zao ve non jamais de la vie zay vola fagnajategna atsika jiabo fagnajategna atsika ampedivin'olo atsika iady atsika sambatsika fô adiego volaniko aminareo zegny atsika sambatsika fô adiego za tsy mirafa amy Lydia za tsy mirafa amy PM za tsy mirafa amy Jocelyne Maxime za tsy mirafa amy bora réglage volaniko aminareo zegny tio koa aby mikoragna amindreo parce que ireo mampianatra za raha tsy haiko mais za koa tsy d'accord amindreo volanko fo APM anao volagna anao navita raha eto hay Antananarivo ary navita téléphérique nagnino zay adiego zay tsy tavita raha zay mivolagna anaka edy azonareo anao navita agny nagnino zay adiego tsy navita zay mizaha raha vitany fo ny anty volaniko aminareo zay meranay Jean-Luc Diavolojara navita ary tsisy olo navita karaha nataony meranay Jean-Luc Diavolojara io tsy possible zay iala izy zay vola atsika jiaby mila fagnajategna tout simplement fa vita propagande fa nahazo Jean-Luc Diavolojara io mipody en place amizay olo jiaby remettre le cerveau sur off allez revenir tout le monde revient fa vita propagande fa vita diable fa nahazo Jean-Luc Diavolojara io amizay mipetsaka tsara bon atsika ty allo Lydia allo tana tagnana Jocelyne Maxime tana tagnana PM allo tana même tio koa ba mare PM mivolagna bon zay mila Jean-Luc Diavolojara hitondra Diego tio koa Lydia mivolagna zay mila Jean-Luc Diavolojara hitondra Diego tiako Jocelyne mivolagna zay mila Jean-Luc Diavolojara hitondra Diego tiako bora réglage mivolagna zay mila Jean-Luc Diavolojara hitondra Diego fôtiny nilay hitanareo plus que 67% vahoakan'ny Diego mbola tia izy zegny za d'accord aminareo izy koa mbola miady atsika atsika tsy d'accord baka atsika tsy maintsy d'accord amizay baka anareo PDS non zay tsy mijery PDS olonay Jean-Luc Diavolojara laninay Jean-Luc Diavolojara zay milango Antananarivo agny reo tsy miady atsika Diego ampiadivin'olo miady edy atsika raha vita Antananarivo tsy vita Diego Charez anareo zao tsy ravoravo ke atsika agnamboatra passeport exemple Diego Charez olo jiaby ravoravo tsy mala andeha misakana Antananarivo zegny raha idivagna zegny ilaiko premier ministre zegny ilaiko bora réglage zegny ilaiko Jocelyne Maxime zegny ilaiko ça c'est de la politique io tsy mathématique volaniko zay tsisy formule io accord fo allo atsika mikoragna fo voilà zay mahita mety aminazy ka eny za mahay premier ministre ka ianao premier ministre anao mivolagna bon za mahay Jocelyne Maxime allo ka ianao ireo fa miplace atsika mavita mikoragna tout simplement mais tsy madame Kalanganga anao mandeha mikeky président ataova karaha zegny olo mamono Diego olo jiaby mamono Diego tsisy olo tsy mamono Diego intérêt-ndreo fo que ce soit premier ministre que ce soit bora réglage que ce soit olo jiaby mamono Diego fôty intérêt-ndreo alohany intérêt-ny vahoaka azonareo zegny amady zanika Diego parenthèse-nao igny zay vola volaiza atsika fankaratsy volaiza atsika magnasa tsy d'accord za zio tsy d'accord aminareo ke incitation à la haine non attaque personnelle tsy mety fa vita propagande zio zava amizay intérêt-ny Diego fa tsy intérêt-nareo personnel karakory zay agnano dédouanement ty
ka iny premier ministre premier ministre karakory mba dédouanement ty izy lafo loatra ka nareo izy anareo nkila anazy io premier ministre karakory mba bien avion ty lafo loatra ka nareo izy io re manjeny volagninareo zay boka ka nareo izy zay ankila anazy mikeky izy mivolagna aminazy karakory lavaninay ty karakory kakaonay ty karakory lalagnanay ty samby olo mikeky izy bo olainy za maray mikeky Jocelyne exemple za mbola Jocelyne karakory mba raha ty tsy manjary raha ty voilà ka eo vita fa tsy vitany tsy vitany bo tsy vitany mais obligé zay miplaindre aminjo io fôty ireo mirepresente zay Diego za nday keky Ravatomanga za jireny Ravatomanga za nday keky Marc Ravalomanina za nday keky député tsy haiko boka ia non pardon aminay ao fo aminay fo antseny kaieko zay anareo nagnano politique assumer anareo nagnano politique zay tsy maintsy mitaregny aminareo fo zay tsy maintsy mitaregny aminareo fo ary samby olo mitaregny comme il peut misy volaniko zegny en l'armée on dit ça lèche-botte misy olo maherihery mivolagna ame zay ty non misy olo magnasa agny samby olo aminazy zay fo volaniko asa za tsy mila asa de volaniko vidéo nakaty tsara nagnasa olo za tsy mahay magnasa de toute façon za tsy haiko mary zay vola anareo fagnia barabasy tsy mahay le barabasy nefa io nareo za fa mivolagna aminareo olo fa nagnano pacte avec le diable ande kitinareo ambila fo izy mivolagna agny ambilanareo izy mivolagna agny ambilanareo zay volaniko io tsy madame Kalanganga zay Jocelyne Maxime agnarany Jocelyne Maxime za tsy pour izy volaniko apodiky ndraiky tsy anareo niany mivolagna nivadiky olo ty za tsy mivadiky je donne à César ce qui appartient à César izy koa fa marigny fo voilà nareo mivolagna fa irka Jocelyne Maxime vidéony barabasy igny agnotanenareo attention nareo mivolagna raha karaha zay volaniko attention anareo mahita Jocelyne Maxime karaha io mbola misy be anareo mivolagna fa latsika izy fa ambany izy mbola mahita izy fo azonareo zay volaniko kaza magnasa atsika jiaby boka Diego atsika jiaby ty Diego ray aman-drenitsika zay tsy andeha tomagny Antananarivo PM anao koa magnano raha tsy manjary zay tsy maintsy mivolagna anao fo bora réglage anao koa magnano raha tsy manjary zay tsy maintsy mivolagna anao fo Jocelyne Maxime anao koa magnano raha tsy manjary zay tsy maintsy mivolagna anao fo anareo jiaby ankilan'ny pouvoir io zay tsy maintsy volagna anareo fo ndeha tianareo ndeha tsy tianareo fôtiny tadiavinay Diego io mandroso natao olo jiaby mandeha Diego ao misy raha tsara Diego ao natao olo jiaby milomay Diego maro projet pic padevy nagnino Diego ao fo zavan'olo olo baka Antananarivo mandeha Diego ao normal aminareo volaniko anareo opérateur économique volaniko zay normal aminareo anareo mivanga entaka jusqu'à Diego sare Antananarivo agny normal aminareo zay anareo amizay asasain'olo a Diego lafiraro ty lafirara ty fa tsy haindreo aby ka anareo misy frais koa alainareo baka Antananarivo agny orka atsika misy port volaniko orka atsika misy port zay volaniko za mila état fédéral io arrêté état fédéral io amy constitution zo volaniko aminareo zay agnatiny constitution zay raha vanareo sy mahily barabasy io volaniko anareo hoanihoaniny manta io nareo io volaniko olo fa nandoaliky même Satan nandoaliky taminazy azafady Ismaila Barabasy volagny Satan io taminazy azafady baseky niany izy ambarinareo niany izy nagnano vidéo nazy io fa ela izy nagnano vidéo nazy ino volaniko taminareo
anareo voleza mikitikolo io volagno nzay za fa tsy fa presque firy mois za tsy mikoragna Ismail Barabas volagninareo zegny fa olo kitinareo kitia tsara olo kitinareo kitia tsara za fa nivolagna taminareo niany ty anareo azony io volagno pendant une semaine anareo hoanihoaniny manta io nareo hoanihoaniny manta anareo boka mitady niany amaty zany kadio koa no mivolagna madame Kalanganga tiako mila roasigny ino mba roasigny nagnimba anareo tsy roasigny dikan'izay Jocelyne Maxime fo magnano ratsy zay volagno za tsy pour Jocelyne Maxime volagno ampodiko ndraiky za tsy namadika palitô zegny politiquement tamy 2018 za pour Jocelyne Maxime podiko aminareo niany ty fo ambelanareo izy izy tsy madame Kalanganga zay volagno ka je anao misy ray aman-dreny Amady Zanikadiego anao misy ray aman-dreny anareo tsy mila attaque personnel kaza atao attaque personnel koa fa vitane propagande io anao zao volagna fa volagnanao jireny président anao zao volagna fa anao tokisan'ny président plus que Jocelyne Maxime reo tsy mijery volaniko zay atsika fo mivolagna atsika miady fo atsika ato zay volagno edivanareo olo mety edivagna tsy olo jiaby mety edivagna io arefléchissez mandinia tsara raha volagninareo mandinia tsara anareo ikitiky Barabas Ismail Barabas zay volagno olo fandafa ty volaniko izy io fa misoma hero volaniko zegny izy tsy jireny fo eky même 40 ans izy tsy mandeha France à Madagascar tsy jireny fo même amarezy io andeha Madagascar izy mandeha anareo mikasokolo karaha igny zay ediva olo mety edivagna za fa mivolagna aminareo hoaniny député ty niany hoanina rareo niany akory ke zay volagno fa presque firy mois za tsy mahay olo zegny fo eky zay tsy mikoragna fo eky za fa mivolagna nikasokolo volaniko maty anareo niany akory ke depuis maraindraigna anareo mitseboko izy karaha ty tsongoanareo izy raha mitandregny fo zava vidéonazy niany nambelany tsara vidéonazy asimo nalefany bon nivalieny akory ke avoa boka anareo zio olo kitikitinareo tsy tokony kitianareo za volaniko za tsy pour izy koa politike io volaniko io tsy formule mathématique misy akora agny zay mivolagna zay fa zay fo izy koa anareo ray aman-dreny volagninay zay boka premier ministre tsy magnano zay mivolagna bora régla tsy magnano zay mivolagna Jocelyne Maxime tsy magnano zay mivolagna anareo any tsy masaky mivolagna zay andafa ty masaky mivolagna c'est ce qu'on appelle la liberté d'expression firy président fokontany gadrainareo Adiego aia président ny fokontany Sofeno tsy efa tany mora izy io azova karakory zany zegny tsy efa tany mora zay ny problème nareo mivolagna gadraigna tsy d'accord aminareo gadraigna anareo ne mandoaliky volaniko zegny ankilany Mamravatomanga zay tsy mandoaliky ankilany Mamravatomanga jamais de la vie volaniko même devant Zanahary zay tsy mandoaliky devant Mamravatomanga zay andoaliky anareo nikitikolo ladala tsy mahely Barabas nikitenareo de za tafitogika anareo anareo volagna raha karaha zay volaniko anareo niany volaniko maty n'olo ty fo anareo niany zay volaniko depuis maraindraigny za magnano sanakaty volaniko zay za magnano maty olo aby ty niany volaniko azova amizay mialamboetsy zio tsy anareo
Anareo fa mialamboetry zio ne. Anareo tsy ambelany Somaïla. Za fa mivolagna aminareo zay zavanareo boka. Igny silgo amy Tarzan zegny. Anareo silgo amy Tarzan. Pitana anareo. Io tsy ambelany anareo volako zegny. Anareo, zay volako. Io missile israélien. Missile israélien igny. Missile israélien igny. Anareo mandefa PA, izy mandefa bombe atomique. Zay vla ajaitsika olo jiaby atsika jiaby samboka Diego, atsika jiaby magnaja tegna, atsika jiaby mila magnaja tegna, atsika tsy magnasa. Anareo koa tsy nagnasa izy, tsy nagnasa anareo. Anareo koa tsy nagnasa Soumaïla Baraba, izy tsy nagnasa anareo. Zava vidéo nazy niany. Zava vidéo zanjely igny fo nasasa eny, vode nagnasa. Io volako volako nefa nizany izy ty volako. Nefa nizany izy ty. Zay volanko, azafady aminareo, atsika boka Diego, atsika jiaby boka Diego. Olobetsika, zay volanko, anao ko PM, anao ko mbola tia Diego Suarez, anao mikeky, anao tsy mila mandefa taratasy zegny, tsy mila mandefa kahinao président. Fotony anareo boka tompon'ny fanjakana ao. Anareo boka tompon'ny fanjakana, kahinao président, président bon, olo ty mbola tiany Diego mary, ambila izy miasa tsara. Anao PM, même anao Jocelyne Maxime, anao bora réglage, anao mikeky. Olo mbola tiany Diego izy ty. Io tsisy adipoky zegny, sisy incitation la haine zegny. Olo miasa ambilanareo izy miasa. Ambilanareo izy miasa tsara. Anareo contre izy, anareo magnasasa izy. Io olo tsy nagnano propagande, izy laniny vahoaka, fitiavany vahoaka izy. Propagande-nareo tamizay, mivola pourvoir en cassation, igny alenareo taratasa anareo mandeha. Non, tsy karaha zegny, tsy karaha zegny volanko. C'est la loi, ambilanareo avokanazy miasa. Ambilanareo, izy tsy mikitika anareo feky. Izy manginy tany misy izy agny. Karaha zegny fitiavagna Diego io, atsika jiaby samy mandray tagnana, mikoragna atsika jiaby. Au contraire, atsika tokony miposy, atsika mila état fédéral io volanko zegny. Izy koa misy jugement, io tsy mandeha Tananarivo amitsika ao fo. Misy dédouanement amitsika ao fo. Magnamboatra passeport amitsika Diego ao fo. Zegny raha edivagna, zegny raha edivagna. Fa tsy atsika sambatsika ampiedivagna, miady edy atsika igny, miady edy atsika. Zay amajanaka Diego volanko, vidéonao resaka za volanko tsy pour Jocelyne Maxime, volanko aminareo zegny. Politiquement za tsy pour izy fa izy fo ray aman-dreniko, podiko aminareo. Karaha PM, za politiquement za tsy pour PM. Za ty fa nagnandefa mail jiaby tamy PM io volanko. Za fa nandefa mail jiaby, bora régla zegny koa. Za mikoragna amy Lydia koa. Azonareo, atsika mila fankatia volanko zegny. Ireo boka Tananarivo reo koa nifankatia, reo tsy miady volanko aminareo zegny. Cinéma io, cinéma. Atsika amizay ribribiagna hato, magneky edy atsika, magneky atsika. Hitandreo fa faiblesse tsika karakory. Vangaitsika olo aby ty. Olo baka Diego ty, malemy reo ty, vangaitsika alo. Mety edy atsika, miady atsika, magnano vidéo atsika, fampanasasa atsika. Asa volanko tsy mety, asa tsy mety. Zay volanko aminareo. Fampandray tagnana atsika sérieux, atsika jiaby boka Diego Suarez, kaza misy magnasa, mifankatia volanko zegny. Mila mifankatia atsika jiaby io. Mankaratsy, tsy mety, mankaratsy. Idée contre idée volanko zegny. Atsika tsy d'accord amy raha nataony ty, atsika tsy d'accord, atsika mavita mivolagna. Atsika mavita mivolagna. Fa magnasa ray aman-dren'olo, non, non. Je suis pas pour ça. Je suis pas pour ça.
Magnasara aman-dren'olo, non. Za tsy mety am'zay. Fa anjaratsika fo, mahavita mivolagna, re mandehantsika, izy koa tsy mety amitsika, vilagnintsika rô. Vilagnintsika. Za tsy possible za tsy volagna PM. Tsy possible za tsy volagna Bora Réglage. Tsy possible za tsy volagna Jocelyne Maxime. Fôtony rô ankilany mahavita mandefa afitra. Niany tokony Bora Réglage tokony mitsangana, PM tokony mitsangana, ambilana rô eto Jean-Luc Diavolojara agnanasa anazy e. Tokony zay raha tadiavitsika azy io. Fa hitantsika tiany vahoaka izy, ambilana rô izy magnano asa anazy, tout simplement. Raha zegny olo jiaby fa mahay. Tsisy olo tsy mahay zay. Mbola tiany vahoaka Jean-Luc Diavolojara e, la preuve izy io, 67% be zegny. Même misy alitra atao, be zegny. Be 67% zegny. Zay volako aminareo, sérieusement, mahaiza mifankatia sérieusement. Aza kitikitenareo, Soumaïla Barabasy io e, volako aminareo zegny. Io, afa volagna aminareo, olo tsy mety vilagniny io volaniko zegny. Olo tsy mety vilagniny. Anareo teo nahita fa Luc Hervé kaka fa Barabasy io kaka aminazy io koa. Io tegna dangereux volaniko zegny. Io tegna dangereux. Anareo tsy ambelany volaniko pendant une semaine anareo zao tsy ambelany. Kaza mitomagny fô. Fôtony zany nivolagna taminareo tao. Ambilanareo olo e. Ambilanareo. Izy, ambila. À un moment donné, za ty nifidy Jocelyne Maxime tamin'ny 2018. Tsy tiako raha nataony, za tsy nifidy izy eky. Azonareo zegny. Niany i Barabasy nikoragna amy Jocelyne. Tsy hainareo koragna anazy tagny. Ambilanareo izy. Fa izy tsy irka zegny. Tout simplement. Mora zegny, volanako, anareo fo e. La balle est dans votre cœur. Za mivolagna fo. Za tsisy raha haiko volanako zegny. Za mivolagna fo. Manaritra, mivolagna amin'olo moramora fo za. Zegny, tsisy asa nataoko teo volanako zegny. Tsisy asa za fady magnasa. Fa za fo mivolagna. Izy koa tsy pare aminaka. Fady premier ministre que soit président de la république mamravatomagna. Zay olo volanako ety. Izy koa tsy mety aminaka fo. L'injustice, je déteste ça. Zay volagna anaka izy ka j'essaie d'être diplomate volanako aminareo. J'essaie d'être diplomate. Za tsy mahay miteny gasy tsara. Lelanaka mavesatra fa ataoko fo. Za fotifotirenareo, za tsy mijery volanako. Sambola signature anazy. Fa anareo mivolagna Jocelyne Maxime, za tsy contre Jocelyne Maxime volanako aminareo zegny. Za tsy contre izy. Za tsy magnasasa Jocelyne Maxime, jamais de la vie volanako zegny. Zegny volanako, anao niany Amady Zanaka Diego nivolagna Jocelyne Maxime, zegny za nagnano vidéo. Fotony atsika ami volanako zegny. Atsika mikoragna tsara. Vita propagande fa vita volanako. Propagande, ambila amizay olo miasa. Azy io. Voilà. Propagande fa taloha igny. Anao koa irkan'olo. Réfléchis un peu. Réfléchis. Za tsy pour rô jiaby io. Za tsy pour PM, za tsy pour Jocelyne, za tsy pour Bora Réglage. Za pour olo araiky vo. Jean-Luc Diavolojara. Fôtiny fahitany masoko raha nataony. Za Jean-Luc Diavolojara fô aminaka. Fahitany masoko raha nataony ary za tsy possible za hivadika amin'olo karaha igny. Jamais de la vie. Moi je suis quelqu'un, je reste fidèle à quelqu'un qui a déjà fait quelque chose, que je vois qu'il a fait quelque chose. Tu vois, aujourd'hui, le Premier ministre, j'ai pas vu ce qu'il a fait par rapport aux Sécrènes. Sécrène, il tombe. Je peux pas lui dire non, tu as fait quelque chose. C'est impossible pour moi. Je peux pas dire ça. Hein? Même, je suis pas pour comme Jocelyne Maxime. Je vois pas ce qu'elle a fait. Je vois pas, mais je vais pas l'insulter. Et je vais même la contrer. Bon réglage, je suis pareil. Tu vois? Mais je vais le contrer. Tout simplement.
Parce que si c'est pas à eux, à qui je vais discuter? À personne d'autre. Il y a que eux. Il n'y a pas d'eau, il n'y a pas d'électricité. Je vais m'adresser à qui? À Poutine? Non. Au PM, à Bourg à Réglage, à Monsieur le maire, à Jocelyne Maxime. C'est les élus qu'on a eu là. Tu vois, tout simplement. C'est pour ça que je demande toujours, j'ai toujours demandé l'État fédéral. L'État fédéral, je ne vais pas me battre contre André Duel. Je me battrai contre ceux qui tiennent soit gouverneur, soit le maire, soit le préfet à l'intérieur. Je vais me battre contre eux. Je ne vais pas me battre contre André Duel parce qu'il ne gérera plus. Aujourd'hui, c'est eux qui gèrent. Le centralisme là, c'est n'importe quoi ça. C'est n'importe quoi. Ça ne fera jamais avancer un pays. Même les États-Unis, même l'Angleterre, même le Canada, ils sont État fédéral. Ils arrivent à s'en sortir. Madagascar est trop grand pour être dirigé par un seul homme. Il est incapable de le faire. Il est incapable de le faire. Parce que derrière lui, il y a aussi Mamravat Manga qui le contre. Voilà. Donc, Zengé, vidéo noti Ahmad Zanka Diego, après tu peux m'appeler, il n'y a pas de souci, mon frère. Ça, tu me rafam nul, Blanc Zeng. Ninaka simple, fou. Ça, tu me rafam nul. Tout simplement. Ah oui, ça, tu me rafam nul, fa, manga jaoula tika diabe. Naro tu tiens attaque personnelle, incitation la haine, tu sais incitation la haine, Zeng. Rako tu m'arringam fo. Invla imbarabase, antamni député, amboaran qui pour ma vavio. Magnano mbala tsara amin'ny vahoakan'ny Diego Tsovaky Volo, akoralinareo jiaby. Miaraba manokana koa aminao monsieur le président Andry Nirina Rajoely, ary miaraka aminao koa moa zegny lehiben'ny gouvernement tsy Christian. Faly miaraba anareo zay, za zegny manokana, za ma misy hafatra ary fitaraigna zay ty Zandrika Diego malahelo amin'ny toedra raha mafana mandalo. Za moa voalohany deja za miaraba boaka Diego Tsovaky Volo satria na boaka nandalo fifidianana communal atsika maire ary hitan-tany hitam-poko hitam-pirenena lany nivoaka Diego Tsovaky Volo monsieur Jean-Luc Tsovodzara hitan-tany hitam-pirenena politique nataontsika izy ka ho nanano safidiny ary mbala hita zay zegny igny lany Diego. Voalohany moa haiko anao tsy fotoagna monsieur le président fa za miadresse aminao monsieur le président Andry Nirina Rajoely. Miazafady aminao za monsieur le président, za misy hafatra hely fa aminao miazafady. Misy olo amin'ny tapitanana Diego eto, io olo izy tsy tia Diego monsieur le président fa izy tia intérêt personnel nazy. Io olo tsy mitsahatra manao tsindry azo lena mamotiky tanànan'i Diego. Io olo tsy mitsinjo no avin'i Diego. Io olo tsy mizany no avin'ny zanakan'i Diego. Izy mizaha intérêt personnel nazy. Zay Diego malahelo. Rango tam 2018 io magnano fampirorona, fampitahorana, menace. Rango tam 2018 jusqu'en 2024. Malahelo zay monsieur le président. Ary tegna malahelo. Matoa zay mandefa fitaraigna aminao. Amezako preuve ary natelo monsieur le président. Anao tokony poser question ma ino manahatonga candidat Sahel tsy ilany. Ambarako anao preuve. Voalohany déjà preuve ambany masonao nandefa lettre madavy kalanganga aminao hoe fa tsy tompona ndraikitra izy raha ohatra ka tsy lany numéro 1 Sahel candidat mpanjakana. Za matoka ary mino fa regninay navy ampelitagnanao le lettre monsieur le président Andry Nirina Rajoely. Faharoa magnaraka zany regninay koa ny raha nataony madame kalanganga teto tanàna Diego. Niezaka izy miaraka amin'ny directeur régionaux, miaraka tamin'ny chef de région nanome vola andian'olona izy mba tsy ho fidy candidat Sahel. Fahatelo manaraka zany koa malahelo zay raha nandalo tamin'ny le conseiller monsieur Jean-Luc Tsovodzara. Tsy mitsahatra ihany madame kalanganga manao pression monsieur le gouverneur. Les gouverneurs amizay nanao pression teo anatin'ny gendarmerie misambotro ireo rahalahy. Le conseiller monsieur Jean-Luc mifoto en prison. Fa voalohany moa déjà ankasitrana avoaka Diego Tsovaky Volo nandray mesure anao monsieur Andry Nirina Rajoely miaraka amin'ny Saig Christian nanadoso
monsieur le préfet teo amin'ny toerany. Tena zay mankasitraka satria nanao zavatra tsy mety mamoafady ankasitranay. Izy moa président koragna tsy lava zay malahelo fa tsara anao mafantatra fa le olo soit disons miaraka aminao madame Kalanganga izy tsy mankatia Diogo, après tsy mankatia anao fa anao no mankatia izy. Misy raha adignanao monsieur le président ary za matoky adignanao zo. Izy malahelo satria tsy namezanao izy le place vepany. Zegny mampalahelo izy io satria tsy nahazo vepany ary izy fa tsy mendrika satria Diogo ty tsy tiany monsieur le président. Koragna moa tsy lava za miadressé aminao madame Kalanganga, basy mama anao miala aminay eto ampoto zay tsy mitratra magnambara zegny eto tsy aminao Diogo eto tsy aminao anao miala eto azafady aminao monsieur le président zay milela bity anao mahampy tsindry azo le nataony madame Kalanganga aminay eto mifona malilo zay ho amin'ny teninay vatra ty zegny miazafady. Raha ohatra moa tiany candidat igny monsieur le président amezako exemple anao karakory ma président nataony tamin'ny fifidana législative député fifidana législative mikahiny ireo dinosaure jiaby tsy tognoniko agnarandreo hainy raha nataony zegny mitsangana izy matsagna sy ariva nagnaposy fa izy nianty izy igny za moa za fa anao président donc mety olo constitutionnel mety mahay zaho zay indépendant faire de lettres jusqu'à jeudi fa regny soit disons miaraka aminao mipoignarder aminao igny mampalahelo. Za mandefa message lako aminao raha la Sahel anao toko miremercier rana Bavlidia fa doko tsy rana Bavlidia anao doko mety zero za matoky koragno moa tsy lava moa fa mankasitraka mankatena voakany Diogo zay mba miangava aminao monsieur le président miaraka aminao Saint Christian mandray mesure fa madame Kalanganga ty izy mampiliky problème amin'ny tanàna Diogo ary tsy mitsatra jusqu'à izy mbola micontinuer izy. Anareo tompony fanjakana miangavy an-tanandreo zay mandray mesure nao monsieur le président. Merci.